Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini nih kita lagi ziarah bareng Iposi di pemakaman Datuk Merak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita lagi ziarah bareng Iposi ke makam datuk-datuk yang ada di Condet ya. Khususnya kita ke pemakaman guru besar kita, Babe Entong Sapri bin Muslim. Ya, Bang, ya. Mau tahu selanjutnya? Cekidot. Kita udah sampai ke makam Datu Ibrahim Condet di Jalan Raya Condet bersama Abang Ibu Muhammad Jenny. Oke, yuk, mari kita ikutin sama-sama ya. Alhamdulillah kita udah ziarah ke makam para dato-dato yang ada di Condet. Terima kasih keluarga besar Iposi. Ya, jangan lupa yang di rumah diapain, Bang? Di subscribe, di like, motor lewat. Diapain bang? Di subscribe, di like, di komen, di share, di pencet lonceng sampai Benyek. Terima kasih. Nonton ya. Jangan lupa nonton. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.